yabona SA stand up Gaza ayimi mlenge, Limpopo ayimi mlenge, Guyana ayimi mlenge, South Africa ayimi mlenge. Onani nimkhomele tiboso lawa, nimkhomele tinganga, nimkhomele tingwenya, tiboso ta mnandi, tiboso ta swilo. Onani kona jale ro lawa, he goes by the name Bliss Boy mfanaga, Bliss Boy mfanaga Gaza. Bonani this guy nhlangane na yena ka Facebook and then a performer, I think a performer kun'wanyani, and then vanhu avapenga hi tingoma ta yena, and then ku ri swi nge hi heteli nkarhi ku hi n'wi cheka out, hi n'wi tiva ku i ba music wa njhani, hi ku byeleni ku bana hiti i ta nghena ka channel ya Gaza Reactors, hi loyi i nghenini Mhizal. And loko ntwa xitori xa yena veri a ku ri mrepa i suka ka vurepa a ya ka xigaza. Same thing I think na man na semi free a ku ri mrepa a suka ka vurepa a ya ka xigaza. Swilo se swi loko fambeni mjojo masitiwa ka Gaza mara. Vonani namuntlha ni mi tisele Bliss Boy a kha famba na J John the Big Baby. Va kha va ku xibiyani lava ku ya reacta ka yona ngoma leyiwani hi twa ku ri va hi khomele yini ka siku ra namuntlha. Otherwise ni ku subscribe ka channel leyiwani u like video leyiwani, xikulukumba u nga kota ku xi endla i ku u vona video leyiwani yi ze yi fika makumu, u nge borheki na ku tshembisa. Otherwise hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu a hi ngheneni ka video leyiwani. Tagigele bot. Tagigele bot. Tagigela. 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 Ay sungur sen kahle. Dachela. Aseza niya ku yina 20 seconds yi ri ku chayeni ngoma leyiwa. Xechela xi za lexiwani. Okay. Okay. Bridge leyi by J John. Yi by J John bridge leyiwa ne. Because na switwa kuseni kuna swin'wanyana, kuna chukele yana, ngesiwa yana chukele, swilo se swi le ku nyanganya i J John. I the likes of J John. It's less va nga duma hi swilo leswiwani man. Okay. All right. Eva
kusena confuseka nasibona kusena lahleka se mani lo angena kulawa if Leah Bridge cause into angere J John letiya and then yingulo yin'wanyana voice yangena lawani onani n'wina mi tiva ku mi twisisa ku arrangement ya ngoma leyiwani kombela mi ni pfuna yami lawa sweswi la hi vulavulaka ko ka 2 minutes i J John eku na swi twa ku voice ya cinca and then loyi a nga heta ku nghena nyana la ka bridge i mani luyani kombe mi ni pfuna yani hi sweswo ni pfuneni hi swona na mikombelo Diman, Barman, Bliss Boy, uyikolota album. Se uyikolota scene. Anga itwisa swisona ndzika, eve a hi tshika. Bliss Boy se uyikolota album scene. Mikombela n'wina mi nga kusuhana na yena mi n'wi byela ku ri album a yi kombela ku nga se za ku hela lembe leriwa a hi kombela album Bliss Boy hi kombela album nje he vana akubo mo piano kahle lama akubo mo piano akubo mo piano shathi bari ukuthandela shathandela shiza lesho sho thandela sho seletela la xindako xiseletela man shout out Bliss Boy, shout out J John nkese ngopfu na enkomu na shout out eka mlandzeri na msupport wa Gaza Reactors. Ani swi tivi ku ni ta win a ku na complain ma swi tiva ku loko swilo swi nga tshama fambi kahle ni vhele ku pha kwalaho a ni vula mara loko swi fambi kahle na swona vula ni chave ni nga lwangi December leyi ku ta ciniwa ngopfu n'wana matala ku ta ciniwa December leyiwani December leyi ku ta ciniwa ngopfu se ku moxakela phela kumoshakela bayiza lava ba marepa machangana lava hi fanekele tiku swijika swilo yale kama piano ma Xitsonga ti remix ku buwa ti remix I mapiano ma Xitsonga otherwise na khensa loko u vone video leyi ku ta fika kwalaho nikombela u nandzela ka Facebook u nandzela nilandzele ka Facebook swa Instagram swa swi lava ri na chomo ya xiqumama bona nilandzela ka Facebook link ya mina eka description box
i weekend leya dangerous hinkwenu ni ra fambeni mi famba mi ya enjoy weekend kusuka ka mina ku ta ka wena ni ri ni khese ngopfu ni ta ku vona nkarhi lowu landzelaka.